Ah, stai qua. Aspetta. Felice, Che? ma io come devo fare con questo seccante? Sono andata all'albergo a prendere la mia roba perché mi devo stabilire qua con te, no? Oh, io ho trovata lui sotto il palazzo. Quando sono scesa si è messa appresso e non mi vuole lasciare tranquilla. Ma che dobbiamo fare con te per sapere? Ma io non volevo fare niente di male. Oh, ho visto che cominciava a piovere e ti volevo accompagnare con l'ombrello e avere la risposta a quella proposta che ti ho fatto stamattina. Siccome devo partire subito. E parti in santa pace, è stato buono! Io non ti posso dare più retta. Io adesso dipendo da mio fratello. Oh, tu non mi vuoi sposare? Ah, chi? Ma chi ti forza? Chi ti dice di sposarmi? Io non ci tengo. Se mi vuoi mettere una casetta come dico io, con la terrazza, l'ascesa al mare, io mi posso fare il bagnetto, non ci trovo difficoltà. Però, però, ci deve sempre dare il permesso mio fratello. Eh, io adesso dipendo da lui, parla con lui, vedetela con lui. Ehi, aspe! Vi datella con lui! A casetta, la terrazzella, c'è mare, un bagnetto, ehi, ma che si pazza! Non vuoi? Non ti fa piacere? Eh, no. E sta bene. Io sto qua con Oh. mio fratello. eh. Tengo tutta la casa, la servitù a mia disposizione, mi dai metà del patrimonio come hai detto e non ho bisogno di nessuno. Eh, hai visto? No, no, aspetta, aspetta, ma che stai dicendo? Ma quale metà del mio patrimonio? Come? Di la verità. Non mi volessi da niente più. Tu me l'hai promesso, eh? Eh, eh, sì, sì, se mi sei sorella veramente, quello che ho promesso mantengo. Ma se non mi sei sorella? Ah, perché potrei non esserlo. Eh no, Ah no. eh no, bella mia, no, no. Perché vedi, io non sono sicuro che papà mio è veramente papà mio e che pure papà tuo è veramente papà tuo e papà mio. Eh? E che pasticcio è Chist? Ah, sicché la cosa è incerta. Non è sicuro che ha gestire denaro. Eh no, bella mia. Ah no. Eh, Aspetta, aspetta un momento, mettiamo prima le cose a posto. Eh sì, e io perdo tempo presso a voi. Allora, caro Mimì, accetto la tua proposta. Veramente? Con tutto il cuore. Oh, Giulietta mia! Ma che Giulietta e Giulietta! Chiamami Nenetta Cricri, la tua amante.